Bhikkhu payatthikā manussā purisaṃ mataṃ bhikkhussa santike ānetvā veyyāmakkena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ sādiyati, paviṭṭhaṃ sādiyati, ṭhitaṃ sādiyati, uddharaṇaṃ sādiyati, āpattipārājikassa. Bhikkhu payatthikā manussā purisaṃ mataṃ bhikkhussa santike ānetvā veyyāmakkena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sādiyati, paviṭṭhaṃ sādiyati, ṭhitaṃ sādiyati, uddharaṇaṃ sādiyati, āpattipārājikassa. Bhikkhu payatthikā manussā purisaṃ mataṃ bhikkhussa santike ānetvā veyyāmakkena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sādiyati, paviṭṭhaṃ na sādiyati, ṭhitaṃ sādiyati, uddharaṇaṃ sādiyati, āpattipārājikassa. Bhikkhu payatthikā manussā purisaṃ mataṃ bhikkhussa santike ānetvā veyyāmakkena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sādiyati, paviṭṭhaṃ na sādiyati, ṭhitaṃ na sādiyati, uddharaṇaṃ sādiyati, āpattipārājikassa. Bhikkhu payatthikā manussā purisaṃ mataṃ bhikkhussa santike ānetvā veyyāmakkena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sādiyati, paviṭṭhaṃ na sādiyati, ṭhitaṃ na sādiyati, uddharaṇaṃ na sādiyati, anāpatti. Bhikkhu payatthikā manussā purisaṃ mataṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ sādiyati, paviṭṭhaṃ sādiyati, ṭhitaṃ sādiyati, uddharaṇaṃ sādiyati, āpattipārājikassa. Bhikkhu payatthikā manussā purisaṃ mataṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sādiyati, paviṭṭhaṃ sādiyati, ṭhitaṃ sādiyati, uddharaṇaṃ sādiyati, āpattipārājikassa. Bhikkhu payatthikā manussā purisaṃ mataṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sādiyati, paviṭṭhaṃ na sādiyati, ṭhitaṃ sādiyati, uddharaṇaṃ sādiyati, āpattipārājikassa. Bhikkhu payatthikā manussā purisaṃ mataṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sādiyati, paviṭṭhaṃ na sādiyati, ṭhitaṃ na sādiyati, uddharaṇaṃ sādiyati, āpattipārājikassa. Bhikkhu payatthikā manussā purisaṃ mataṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sādiyati, paviṭṭhaṃ na sādiyati, ṭhitaṃ na sādiyati, uddharaṇaṃ na sādiyati, anāpatti. Bhikkhu payatthikā manussā purisaṃ ummataṃ bhikkhussa santike ānetvā veyyāmakkena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ sādiyati, paviṭṭhaṃ sādiyati, ṭhitaṃ sādiyati, uddharaṇaṃ sādiyati, āpattipārājikassa. Bhikkhu payatthikā manussā purisaṃ ummataṃ bhikkhussa santike ānetvā veyyāmakkena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sādiyati, paviṭṭhaṃ sādiyati, ṭhitaṃ sādiyati, uddharaṇaṃ sādiyati, āpattipārājikassa. Bhikkhu payatthikā manussā purisaṃ ummataṃ bhikkhussa santike ānetvā veyyāmakkena aṅgajātaṃ abhinisiddhenti. So ce pavesanaṃ na sādiyati, paviṭṭhaṃ na sādiyati, ṭhitaṃ sādiyati, uddharaṇaṃ sādiyati, āpattipārājikassa. Bhikkhu payatthikā manussā purisaṃ ummataṃ bhikkhussa santike ānetvā Vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddāraṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaññikā manussā purisaṃ ummattaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddāraṇaṃ na sāriyāti, anāpatti. Bhikkhu paccaññikā manussā purisaṃ ummattaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddāraṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaññikā manussā purisaṃ ummattaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddāraṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaññikā manussā purisaṃ ummattaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddāraṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaññikā manussā purisaṃ ummattaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddāraṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaññikā manussā purisaṃ ummattaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddāraṇaṃ na sāriyāti, anāpatti. Bhikkhu paccaññikā manussā purisaṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddāraṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaññikā manussā purisaṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddāraṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaññikā manussā purisaṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddāraṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaññikā manussā purisaṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddāraṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaññikā manussā purisaṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddāraṇaṃ na sāriyāti, anāpatti. Bhikkhu paccaññikā manussā purisaṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddāraṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaññikā manussā purisaṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddāraṇaṃ sāriyāti, āpattiparājikassa. Bhikkhu paccaddikā manussā purisaṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdeti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddāraṇaṃ sāriyāti, āpattiparājikassa. Bhikkhu paccaddikā manussā purisaṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdeti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddāraṇaṃ sāriyāti, āpattiparājikassa. Bhikkhu paccaddikā manussā purisaṃ pamattaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdeti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddāraṇaṃ na sāriyāti, anāpatti. Bhikkhu paccaddikā manussā purisaṃ mattaṃ aggāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdeti. So ce pavesanaṃ sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddāraṇaṃ sāriyāti, āpattiparājikassa. Bhikkhu paccaddikā manussā purisaṃ mattaṃ aggāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdeti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddāraṇaṃ sāriyāti, āpattiparājikassa. Bhikkhu paccaddikā manussā purisaṃ mattaṃ aggāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdeti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddāraṇaṃ sāriyāti, āpattiparājikassa. Bhikkhu paccaddikā manussā purisaṃ mattaṃ aggāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdeti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddāraṇaṃ sāriyāti, āpattiparājikassa. Bhikkhu paccaddikā manussā purisaṃ mattaṃ aggāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinisīdeti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddāraṇaṃ na sāriyāti, anāpatti. Bhikkhu paccaddikā manussā purisaṃ mattaṃ aggāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdeti. So ce pavesanaṃ sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddāraṇaṃ sāriyāti, āpattiparājikassa. Bhikkhu paccaddikā manussā purisaṃ mattaṃ aggāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdeti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddāraṇaṃ sāriyāti, āpattiparājikassa. Bhikkhu paccaddikā manussā purisaṃ mattaṃ aggāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdeti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddāraṇaṃ sāriyāti, āpattiparājikassa. Bhikkhu paccaddikā manussā purisaṃ mattaṃ aggāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdeti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddāraṇaṃ sāriyāti, āpattiparājikassa. bhikkhū pañcātikamanussapurisaṃ mataṃ aggāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddaraṇaṃ na sāriyāti, anāpatti. Bhikkhū pañcātikamanussapurisaṃ mataṃ yebhuyyena aggāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmakkena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddaraṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pañcātikamanussapurisaṃ mataṃ yebhuyyena aggāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmakkena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddaraṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pañcātikamanussapurisaṃ mataṃ yebhuyyena aggāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmakkena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddaraṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pañcātikamanussapurisaṃ mataṃ yebhuyyena aggāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmakkena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddaraṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pañcātikamanussapurisaṃ mataṃ yebhuyyena aggāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmakkena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddaraṇaṃ na sāriyāti, anāpatti. Bhikkhū pañcātikamanussapurisaṃ mataṃ yebhuyyena aggāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddaraṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pañcātikamanussapurisaṃ mataṃ yebhuyyena aggāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddaraṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pañcātikamanussapurisaṃ mataṃ yebhuyyena aggāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddaraṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pañcātikamanussapurisaṃ mataṃ yebhuyyena aggāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddaraṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū pañcātikamanussapurisaṃ mataṃ yebhuyyena aggāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddaraṇaṃ na sāriyāti, anāpatti. Bhikkhū pañcātikamanussapurisaṃ mataṃ yebhuyyena aggāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmakkena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddaraṇaṃ sāriyāti, āpatti thullaccayassa. Bhikkhū bhayātītā manussā purisaṃ mataṃ yebhuyyena gāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā veyyāmakkena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti dullaccayassa. Bhikkhū bhayātītā manussā purisaṃ mataṃ yebhuyyena gāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā veyyāmakkena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti dullaccayassa. Bhikkhū bhayātītā manussā purisaṃ mataṃ yebhuyyena gāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā veyyāmakkena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti dullaccayassa. Bhikkhū bhayātītā manussā purisaṃ mataṃ yebhuyyena gāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā veyyāmakkena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddharaṇaṃ na sāriyāti, anāpatti. Bhikkhū bhayātītā manussā purisaṃ mataṃ yebhuyyena gāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti dullaccayassa. Bhikkhū bhayātītā manussā purisaṃ mataṃ yebhuyyena gāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti dullaccayassa. Bhikkhū bhayātītā manussā purisaṃ mataṃ yebhuyyena gāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti dullaccayassa. Bhikkhū bhayātītā manussā purisaṃ mataṃ yebhuyyena gāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti dullaccayassa. Bhikkhū bhayātītā manussā purisaṃ mataṃ yebhuyyena gāyitaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ na sāriyāti, uddharaṇaṃ na sāriyāti, anāpatti. Bhikkhū bhayātītā amanussā purisaṃ bhikkhussa santike ānetvā veyyāmakkena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū bhayātītā amanussā purisaṃ bhikkhussa santike ānetvā veyyāmakkena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū bhayātītā amanussā purisaṃ bhikkhussa santike ānetvā veyyāmakkena aṅgajātaṃ abhinisīdenti. So ce pavesanaṃ na sāriyāti, paviṭṭhaṃ na sāriyāti, ṭhitaṃ sāriyāti, uddharaṇaṃ sāriyāti, āpatti pārājikassa. Bhikkhū bhayātītā amanussā purisaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinissirenti. So ce pavesanaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ na cariyāti, ṭhitaṃ na cariyāti, uddaraṇaṃ cariyāti, āpatti pārājikassa bhikkhu paccaññikā amanussa purisaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinissirenti. So ce pavesanaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ na cariyāti, ṭhitaṃ na cariyāti, uddaraṇaṃ na cariyāti, anāpatti bhikkhu paccaññikā amanussa purisaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinissirenti. So ce pavesanaṃ cariyāti, paviṭṭhaṃ cariyāti, ṭhitaṃ cariyāti, uddaraṇaṃ cariyāti, āpatti pārājikassa bhikkhu paccaññikā amanussa purisaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinissirenti. So ce pavesanaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ cariyāti, ṭhitaṃ cariyāti, uddaraṇaṃ cariyāti, āpatti pārājikassa bhikkhu paccaññikā amanussa purisaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinissirenti. So ce pavesanaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ na cariyāti, ṭhitaṃ cariyāti, uddaraṇaṃ cariyāti, āpatti pārājikassa bhikkhu paccaññikā amanussa purisaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinissirenti. So ce pavesanaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ na cariyāti, ṭhitaṃ na cariyāti, uddaraṇaṃ cariyāti, āpatti pārājikassa bhikkhu paccaññikā amanussa purisaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinissirenti. So ce pavesanaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ na cariyāti, ṭhitaṃ na cariyāti, uddaraṇaṃ na cariyāti, anāpatti bhikkhu paccaññikā amanussa purisaṃ cāgarantiṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinissirenti. So ce pavesanaṃ cariyāti, paviṭṭhaṃ cariyāti, ṭhitaṃ cariyāti, uddaraṇaṃ cariyāti, āpatti pārājikassa bhikkhu paccaññikā amanussa purisaṃ cāgarantiṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinissirenti. So ce pavesanaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ cariyāti, ṭhitaṃ cariyāti, uddaraṇaṃ cariyāti, āpatti pārājikassa bhikkhu paccaññikā amanussa purisaṃ cāgarantiṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinissirenti. So ce pavesanaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ na cariyāti, ṭhitaṃ cariyāti, uddaraṇaṃ cariyāti, āpatti pārājikassa bhikkhu paccaññikā amanussa purisaṃ cāgarantiṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinissirenti. So ce pavesanaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ na cariyāti, ṭhitaṃ na cariyāti, uddaraṇaṃ cariyāti, āpatti pārājikassa bhikkhu paccaññikā amanussa purisaṃ cāgarantiṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinissirenti. So ce pavesanaṃ na cariyāti, paviṭṭhaṃ na cariyāti, ṭhitaṃ na cariyāti, uddaraṇaṃ na cariyāti, anāpatti bhikkhu paccaññikā amanussa purisaṃ cāgarantiṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinissirenti. So ce pavesanaṃ cariyāti, paviṭṭhaṃ cariyāti, ṭhitaṃ cariyāti, uddaraṇaṃ cariyāti, āpatti pārājikassa bhikkhu paccaññikā amanussa purisaṃ cāgarantiṃ bhikkhussa santike ānetvā Mukhena aṅgajātaṃ abhinissirenti. So ce pavesanam na sāriyati, paviṭṭhaṃ sāriyati, ṭhitaṃ sāriyati, uddaraṇaṃ sāriyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaddikā amanussapurisaṃ cākarantiṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinissirenti. So ce pavesanam na sāriyati, paviṭṭhaṃ na sāriyati, ṭhitaṃ sāriyati, uddaraṇaṃ sāriyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaddikā amanussapurisaṃ cākarantiṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinissirenti. So ce pavesanam na sāriyati, paviṭṭhaṃ na sāriyati, ṭhitaṃ na sāriyati, uddaraṇaṃ sāriyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaddikā amanussapurisaṃ cākarantiṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinissirenti. So ce pavesanam na sāriyati, paviṭṭhaṃ na sāriyati, ṭhitaṃ na sāriyati, uddaraṇaṃ na sāriyati, anāpatti. Bhikkhu paccaddikā amanussapurisaṃ suttaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinissirenti. So ce pavesanam sāriyati, paviṭṭhaṃ sāriyati, ṭhitaṃ sāriyati, uddaraṇaṃ sāriyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaddikā amanussapurisaṃ suttaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinissirenti. So ce pavesanam na sāriyati, paviṭṭhaṃ sāriyati, ṭhitaṃ sāriyati, uddaraṇaṃ sāriyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaddikā amanussapurisaṃ suttaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinissirenti. So ce pavesanam na sāriyati, paviṭṭhaṃ na sāriyati, ṭhitaṃ sāriyati, uddaraṇaṃ sāriyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaddikā amanussapurisaṃ suttaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinissirenti. So ce pavesanam na sāriyati, paviṭṭhaṃ na sāriyati, ṭhitaṃ na sāriyati, uddaraṇaṃ sāriyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaddikā amanussapurisaṃ suttaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinissirenti. So ce pavesanam na sāriyati, paviṭṭhaṃ na sāriyati, ṭhitaṃ na sāriyati, uddaraṇaṃ na sāriyati, anāpatti. Bhikkhu paccaddikā amanussapurisaṃ suttaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinissirenti. So ce pavesanam sāriyati, paviṭṭhaṃ sāriyati, ṭhitaṃ sāriyati, uddaraṇaṃ sāriyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaddikā amanussapurisaṃ suttaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinissirenti. So ce pavesanam na sāriyati, paviṭṭhaṃ sāriyati, ṭhitaṃ sāriyati, uddaraṇaṃ sāriyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaddikā amanussapurisaṃ suttaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinissirenti. So ce pavesanam na sāriyati, paviṭṭhaṃ na sāriyati, ṭhitaṃ sāriyati, uddaraṇaṃ sāriyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaddikā amanussapurisaṃ suttaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinissirenti. So ce pavesanam na sāriyati, paviṭṭhaṃ na sāriyati, ṭhitaṃ na sāriyati, uddaraṇaṃ sāriyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaddikā amanussapurisaṃ suttaṃ bhikkhussa santike ānetvā mukhena aṅgajātaṃ abhinissirenti. So ce pavesanaṃ na sāriyati, paviṭṭhaṃ na sāriyati, ṭhitaṃ na sāriyati, uddāraṇaṃ na sāriyati, anāpatti. Bhikkhu paccaddikā amanussapurisaṃ mattaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinissirenti. So ce pavesanaṃ sāriyati, paviṭṭhaṃ sāriyati, ṭhitaṃ sāriyati, uddāraṇaṃ sāriyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaddikā amanussapurisaṃ mattaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinissirenti. So ce pavesanaṃ na sāriyati, paviṭṭhaṃ sāriyati, ṭhitaṃ sāriyati, uddāraṇaṃ sāriyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaddikā amanussapurisaṃ mattaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinissirenti. So ce pavesanaṃ na sāriyati, paviṭṭhaṃ na sāriyati, ṭhitaṃ sāriyati, uddāraṇaṃ sāriyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaddikā amanussapurisaṃ mattaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinissirenti. So ce pavesanaṃ na sāriyati, paviṭṭhaṃ na sāriyati, ṭhitaṃ na sāriyati, uddāraṇaṃ sāriyati, āpatti pārājikassa. Bhikkhu paccaddikā amanussapurisaṃ mattaṃ bhikkhussa santike ānetvā vācāmaggena aṅgajātaṃ abhinissirenti. So ce pavesanaṃ na sāriyati, paviṭṭhaṃ na sāriyati, ṭhitaṃ na sāriyati, uddāraṇaṃ na sāriyati, anāpatti.